A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic dongh duqv muangx haiz liuz meih mbuo gorngv nyei waac, meih mbuo mborqv nyei fienx, meih mbuo fiev nzaangc bieqc daaih. Naaiv se tengx orn zuqc yie mbuo nyei hnyouv, zoux bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo gorngv waac se mv zeiz yie mbuo ganh gorngv, maaih mienh muangx haiz nyei. Se gorngv haih tengx duqv zuqc meih mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv maaih haaix diuc mbuo haiz oix hiuv taux bung ndau, oix hiuv deix bung nyei jauv-louc, fai maaih haaix nyungc mbuo haiz oix mbuox yie mbuo gorngv, tengx gorngv deix mv nyungc jauv, mbuo gunv mbuox daaih orqc. Yie mbuo duqv haiz duqv buatc liuz, yie mbuo haih mingh lorz daaih, liuz lomh nzoih caux jienv hoqc, caux jienv hiuv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv orqc. Mv gunv mbuo longc Facebook muangx fai, mbuo longc YouTube muangx fai, fai mbuo koi dienx taaih, koi mbuo mienh nyei CONG, yietc zungv naaiv laengz zingh meih mbuo. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux deix, meih maaih haaix nyungc ga'naaiv? Meih maaih haaix nyungc Ziouv oix longc wuov nyungc? Meih mv maaih nyei Ziouv mv heuc meih zoux, meih zoux mv duqv nyei Ziouv mv heuc meih zoux wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo gorngv, kungx m'zing mangc, kungx hnyouv hanc. Bun cing gorngv, m'zing buatc jienv hnyouv oix gorngv mv baac mv haih noic mv duqv daaih, noic mv duqv taux mbuo nyei buoz, noic mv duqv taux mbuo nyei ga'hlen, noic mv duqv taux ga'hlen wuov nyungc wuov. Haaix jangx kungx m'zing mangc, kungx hnyouv hanc hnangv, mv baac maiv haih noic duqv daaih. Naaiv se mbuo mienh nyei waac mbuo gorngv taux kungx buatc, kungx hnamv, kungx hanc, mv baac noic mv duqv. Aav dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv lorqc fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc zuangx jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh leiz, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem. Maiv gunv mbuo yiem naaiv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo jueiv fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux meih maaih haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh se, yie gorngv taux oix zuqc bun mienh, oix zuqc tengx mienh, oix zuqc nzie mienh, mbuo ganh ziouc haiz jangx aqc duqv zoux nyei jauv, aqc duqv zoux nyei sic. Mbuo ganh maaih nor mbuo corc se haiz zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo ganh zungv maaih, oix zuqc aengx zorqv daaih tengx mienh, mbuo za'gengh haiz nzauh, benx yietc nyungc kuonx haic mbuo nyei hnyouv, benx yietc nyungc sic mbuo za'gengh haiz aqc duqv zoux, yaac haiz maiv oix zoux. Yie gorngv taux mbuo haiz hnyouv kouv, hnyouv nzauh, nzauh taux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo tengx liuz mienh, mbuo hnangv haaix nor yiem, mbuo hnangv haaix nor nyanc, naaiv mbuo baamh mienh hnamv taux nyei jauv. Se gorngv mbuo ga'naanh hnangv hmuangv doic yiem nzoih, corc se aengx gauh kuh gorngv deix. Se gorngv benx yietc dauh m'sieqv dorn ga'naanh, naaiv yaac za'gengh benx gauh aqc duqv deix. Se gorngv yietc dauh m'sieqv dorn mv gaux aengx benx ndau waac auv-guaav. Yie gorngv taux auv-guaav, ninh za'gengh mv maaih ziouv. Ninh mv maaih nqox tengx ninh zoux gong lorz nyanc. Ninh ganh zuqc lorz nyanc, ninh ganh zuqc goux ninh ganh, ninh ganh zuqc mangc ninh ganh nyei biauv, mangc ninh nyungc-nyungc ga'naaiv, weic zuqc mv maaih wuov dauh nqox tengx ninh. Daan auv-guaav za'gengh se haiz gauh heng deix. Se gorngv auv-guaav aengx maaih gu'nguaaz ni, auv-guaav zuqc aengx uix gu'nguaaz, zuqc dorh fu'jueiv, mv baac mv maaih nqox tengx lorz nyanc. Mbuo ganh zuqc lorz nyanc, zuqc goux fu'jueiv, goux jaa-dingh jaa-ndiev, mangc muoz-doic cien-ceqv. Se gorngv hnangv nor za'gengh haiz hniev nyei zeiz nyei saah, haiz kouv nyei, aqc duqv nyei. Mbuo maaih aax haaix nyungc yaac baac, nzunc baav mbuo haiz jangx gorngv, mbuo maaih aax haaix nyungc yaac nqemh mienh oix zorqv mbuo nyei. Mbuo maaih diqv dien haaix nyungc yaac mienh mangc piex. Mbuo maaih nyei mienh mangc jienv oix zorqv wuov nyungc. Mienh buatc mbuo maaih aax haaix nyungc ga'naaiv, mienh yaac korv-fiqv, mienh yaac hanc, mienh mueic jieqv mbuo nyei, mienh ziouc oix zorqv mbuo nyei. Mienh muoz-doic aac, loz-hnoi yaac maaih dauh auv-guaav, ninh jiemc kouv ga'naanh nyei. Nduqc laanh mienh caux nduqc dauh dorn, ninh mbuo ganh i dorn-maac yiem. Ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, dongh waac ninh oix zuqc nzie mienh nyei ziangh hoc se doix jienv deic-bung haanz. Lungh maiv njiec mbiungc daaih duqv ziex hnyangx, zuangx haaix nyungc ga'naaiv yaac maiv haih cuotv, mv maaih yietc deix miev nyiemz nyei miuc-maeng. Dongh naaiv norm ziangh hoc Ziouv paaiv yietc dauh gong-mienh mingh lorz naaiv dauh auv-guaav, heuc naaiv dauh auv-guaav juang naaiv dauh gong-mienh. Ging-Sou ninh gorngv taux, Ziouv ziouc gorngv mbuox ninh, Ih zanc mingh Sai^ndorn nyei Saac^le^fatv Mungv, yiem jienv wuov yie paaiv ziangx yiem wuov nyei yietc dauh auv-guaav juang meih. I bung zungv Tin-Hungh mangc jienv nyei. Dongh wuov dauh gong-mienh Tin-Hungh yaac mangc jienv. Dongh wuov dauh auv-guaav Tin-Hungh yaac mangc jienv. Naaiv dauh douc waac mienh heuc E^li^yaa. Ninh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ziouv mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc mingh naaic norm mungv, mingh yiem jienv wuov oc. Liuz yie paaiv dauh m'sieqv dorn, paaiv dauh, mv zeiz gorngv oix paaiv hnangv. Ziouv gorngv, Yie paaiv ziangx yiem wuov nyei yietc dauh auv-guaav juang meih. Ziouv paaiv naaiv dauh auv-guaav juang Tin-Hungh nyei gong-mienh. Wuov dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, E^li^yaa, ziouc mingh, mingh taux Saac^le^fatv, taux mungv nyei laatc gaengh. Ninh buatc dauh auv-guaav yiem wuov nzaaux zaangh. Ninh ziouc heuc wuov dauh auv-guaav, Tov zaangh deix wuom daaih bun yie hopv oc. Ninh yietv buatc ninh ziouc tov aqv. Tov wuov dauh auv-guaav zaangh deix wuom bun ninh hopv. Wuov dauh auv-guaav ziouc mingh zaangh wuom. Ninh cuotv mingh zaangh wuom nyei ziangh hoc, E^li^yaa aengx heuc jienv gorngv, Tov meih dorh diqv dien njuov daaih bun yie nyanc oc. Tov liuz wuom, aengx tov njuov, yaac doix jienv naaiv dauh auv-guaav tov. Mienh ndongc wuov camv mingh lorz, mv baac doix jienv naaiv dauh auv-guaav. Naaiv dauh auv-guaav ziouc dau ninh, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, mbuox meih, yie maiv maaih njuov, Yie kungx maaih nduqc nyau mbuonv yiem wuov ongx, yaac maaih diqv dien ga'lanv youh yiem wuov baengh hnangv. Yie nzaaux zaangh dorh nzuonx mingh zoux njuov weic yie caux yie nyei dorn. Yie mbuo nyanc liuz ziouc zuov jienv daic aqv. Mienh muoz-doic aac, za'gengh jiem kouv ga'naanh haic nyei auv-guaav. Tin-Hungh nyei gong-mienh daaih tov wuom hopv, ninh mingh zorqv wuom, corc mv gaengh gaux. Naaiv dauh mienh aengx gan ninh tov njuov nyanc. Naaiv dauh auv-guaav mbuox ninh gorngv, Yie za'gengh gorngv zien waac, yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Bun cing gorngv dauh auv-guaav yaac hiuv duqv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh se benx hiuv duqv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv ninh ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv liuz mbuox meih, Yie maiv maaih njuov. Yie kungx maaih nduqc nyau mbuonv hnangv, aengx maaih diqv dien ga'lanv youh hnangv. Ih zanc yie nzaaux zaangh dorh nzuonx mingh weic zoux njuov. Nyanc liuz, yie caux yie nyei dorn nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Nyanc liuz yie mbuo zuqc daic aqv. Naaiv dauh auv-guaav hnangv naaic dau E^li^yaa. Se gorngv benx mbuo ni, zengc nduqc yienv hnaangx, dongh mbuo zuqc caux fu'jueiv zanv jienv nyanc, mv hiuv gorngv oix zuqc zouv zuoqv nyanc fai oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh nyanc duqv lauh. E^li^yaa daaih taux tov naaiv dauh auv-guaav dorh wuom dorh njuov bun ninh nyanc. Ninh mbuo se nyanc njuov. Se gorngv beiv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo nyanc hnaangx zeiz nyei saah? Nqa'haav laai wuov donx hnaangx aqv. Zengc nduqc korqv hnaangx, se gorngv yie zouv liuz, yie caux yie nyei dorn nyanc liuz nor, yie mbuo daaih zuqc daic aqv. Biaux mv ndutv oix zuqc daic hnangv. E^li^yaa hnangv naaic tov, mv baac dauh auv gorngv, Yie gengh mv maaih. Yie ziangv jienv Tin-Hungh gorngv mbuox meih, yie mv maaih njuov. Yie maaih diqv dien mbuonv, nduqc nyau mbuonv hnangv, caux diqv dien ga'lanv youh. Nyanc liuz nor, yie mbuo i dorn-maac za'gengh oix zuqc daic aqv, weic zuqc mv maaih aqv. Mbuo buangh jiex nyei fai? Nzunc baav mbuo ganh zungv ga'naanh gormx fiungc aqv. Mbuo ganh zungv jiex mv mingh aqv, mv baac maaih mienh qiemx zuqc mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo haiz mbuo ganh yaac lorz mv gaux nyanc, aav dangh yietc zuqc maaih Tin-Hungh nyei gong-mienh oix zuqc nzie ninh mbuo. Mbuo gamh nziex nyei fai? Nzie liuz ninh mbuo, mbuo ganh mv maaih nyanc, hnangv daaih nor zoux. Aav dangh mbuo maaih maanc aengx gorngv oc. Ih zanc mbuo muangx dangh nzung ndaangc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuoqc mingh dorngx jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouh, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc sienx nyei mienh oix zuqc hnamv ndoqc. Dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih njoux mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux meih maaih haaix nyungc ga'naaiv, mv dauh auv-guaav ninh maaih se maaih nduqc nyaux mbuonv caux diqv dien ga'lanv youh, benx nqa'haav laai wuov donx nyei hnaangx. Nyanc liuz naaiv ninh mbuo za'gengh zorqv maiv cuotv aqv, mv maaih aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei gong-mienh daaih tov ninh, daaih mbuox ninh, tov njuov nyanc, tov wuom hopv. Ninh gorngv ninh mv maaih. Liuz mbuo muangx gaax E^li^yaa, Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv haaix nor gorngv. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex. Gunv nzuonx mingh ei meih gorngv nyei waac zoux, longc meih maaih zoux norm njuov daaih bun yie. Longc meih maaih nyei zoux norm njuov-dorn aengx dorh daaih bun yie ndaangc, nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. Mienh muoz-doic, mv daan tov wuom, mv daan tov njuov nyanc, aengx gorngv mbuox dauh auv gorngv, Dongh meih maaih naaic nyau mbuonv naaic, meih gunv zoux aqv. Zoux norm njuov-dorn daaih aengx bun yie ndaangc, mbuo nqa'haav manc-manc nyanc. Mbuo muangx daaih haaix jangx, E^li^yaa naaic ba'laqc zoux maiv horpc jauv saah? Yie mbuo zungv maiv maaih nyanc aqv. Meih zoux kaeqv mienh, yie mbuo nyei mbuonv diqv dien nyei nqa'haav laai wuov aax, corc zuqc aengx zoux daaih bun meih ndaangc. E^li^yaa gorngv mbuox dauh auv, Mv dungx gamh nziex. Dongh meih maaih nyei wuov, meih gunv nzuonx mingh zoux, zoux norm njuov-dorn daaih bun yie oc, bun yie ndaangc. Yie nyanc ndaangc, nqa'haav manc-manc zoux meih caux meih nyei dorn nyei buonc. Liuz ninh aengx gorngv, Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Yiem ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, baengh nyei youh yaac maiv haih dangx, taux Ziouv bun lungh duih mbiungc njiec taux naaiv norm deic-bung. E^li^yaa gorngv nyei waac se ei Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv, ninh paaiv ziangx naaiv dauh auv-guaav juang E^li^yaa. Taux ziangh hoc E^li^yaa ziouc ei jienv naaiv daaih lorz buatc naaiv dauh auv-guaav. Naaiv dauh auv-guaav za'gengh zengc nqa'haav laai wuov donx mbuonv, mv baac zuqc zoux daaih bun E^li^yaa ndaangc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac gorngv, Mv dungx gamh nziex. Yiem ongx nyei mbuonv maiv nzengc, wuov deix baengh nyei youh yaac maiv haih dangx, zuov taux Ziouv aengx bun lungh njiec taux naaiv norm deic-bung cingx daaih dangx. Mv dauh auv-guaav yaac mv naaic haaix nyungc, yaac mv hemx, yaac mv ngopv, yaac mv nzaeng. Ninh ziouc mingh ei jienv E^li^yaa nyei waac zoux. E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex ziex hnoi nyei. Ongx nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx, ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei gong. Dongh ninh nyei yietc mbuonv, dongh ninh nyei yietc nyau mbuonv, ninh muangx Ziouv nyei waac laengz zoux daaih fu-sux Ziouv nyei mienh ndaangc. Ziouv gorngv maiv nzengc, yaac za'gengh mv nzengc. E^li^yaa caux ninh mbuo i dorn-maac yiem camv hnoi nyei, ninh mbuo ziouc maaih hnaangx maaih mbuonv zoux njuov nyanc. Ninh mbuo nyei youh yaac mv dangx, ei Ziouv gorngv nyei waac za'gengh cuotv daaih zien nzengc hnangv nor. Yiem gau nqa'haav, taux ziangh hoc, mbiungc njiec nyei ziangh hoc, zuangx duqv ga'naaiv cuotv aqv, maaih siou nyei ziangh hoc, ninh nyei ga'naaiv cingx daaih nzengc mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo ziex nzunc mbuo daamv faix, mbuo gamh nziex, maiv doic fongc horc, maiv doic juang Tin-Hungh nyei mienh, maiv doic tengx zunh doz mienh, maiv doic tengx waac jiu-baang mienh. Za'heix dangh mbuo tengx liuz mbuo mv maaih, mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih gunv zoux maah! Meih nyei yietc nyau mbuonv naaic meih bun yie, liuz ziouc maiv nzengc. Meih nyei diqv dien nyei youh meih bun yie, liuz ziouc nyanc maiv nzengc. Naaiv dauh auv-guaav za'gengh muangx Ziouv nyei waac, ninh ziouc hnangv nor zoux. E^li^yaa caux ninh yiem, ninh yaac uix duqv jiex. Ninh mbuo ganh i dorn-maac yaac mv zuqc nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Ninh mbuo i dorn-maac yaac maaih hnaangx nyanc, nyanc taux Tin-Hungh bun mbiungc njiec ninh mbuo nyei deic-bung. Zuangx duqv gaengh zuangx cuotv, maaih siou duqv daaih, ninh mbuo nyei ga'naaiv cingx daaih dangx mingh. Meih maaih haaix nyungc ga'naaiv? Ziouv ninh mv heuc meih zorqv wuov mv maaih nyei ga'naaiv bun ninh. Meih maaih nyei ga'naaiv meih gunv bun ninh. Meih maaih nyei zoux liangx-ndeic nyei Laangh ziqc, meih zorqv Tin-Hungh nyei buonc cuotv nyei fai? Meih mingh maaic gong duqv daaih nyei gong-zinh, meih zorqv Tin-Hungh nyei buonc cuotv nyei fai? Meih zoux saeng-eix meih duqv daaih nyei zinh nyaanh, Tin-Hungh nyei buonc meih jangx zuqc nyei fai? Fai meih mienh gox mienh, meih maiv haih cuotv mingh zoux gong, meih maiv haih mingh maaic qaqv, maiv haih mingh maaic gong, mv baac meih nyei fu'jueiv, meih nyei gu'nguaaz-fun fungx nzuonx daaih tengx meih nyei nyaanh, meih zorqv Tin-Hungh nyei buonc cuotv nyei fai? Mv dungx gamh nziex zorqv liuz nzengc. Se gorngv zorqv bun Tin-Hungh, bun liuz Tin-Hungh, meih ziouc zanc-zanc maaih, maaih gaux nyanc, maiv haih dangx. Mbuo jangx taux Apc^laa^ham ong nyei fai? Ziouv gorngv mbuox ninh, Dorh meih nyei nduqc dauh dorn-ndoqc mingh wuov jiex mbong fungx bun yie, buov ziec bun yie. Apc^laa^ham longc sienx fim dorh jienv ninh nyei nduqc dauh dorn-ndoqc faaux wuov jiex mbong. Ninh oix daix ninh nyei dorn ziec bun Tin-Hungh wuov zanc, Tin-Hungh heuc kaatv njiec daaih heuc ninh maiv dungx zoux haaix nyungc bun dauh dorn. Ziouv ganh mbenc ba'gi yungh bun Apc^laa^ham buov ziec Ziouv. Ninh fungx ninh naaiv dauh dorn bun Ziouv, Ziouv aengx bun ninh naaiv dauh dorn nzuonx daaih. Nqa'haav ninh aengx maaih gu'nguaaz-fun benx gu'nguaaz-doix. Nqa'haav ninh naaiv dauh gu'nguaaz-doix aengx duqv ziex dauh nyei fu'jueiv, aengx duqv 12 dauh dorn, benx Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv nyei 12 fingx. Mbuo jangx duqv Hannaa fai? Maaih yietc dauh auv heuc Hannaa. Ninh hnamv haic Tin-Hungh, mv baac ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ninh longc qaqv nyei daux gaux jouh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun duqv dauh dorn ninh daaih, heuc Saa^mu^en. Saa^mu^en benx yietc dauh ninh nyei maa tov daaih. Tov daaih weic haaix nyungc? Tov daaih weic aengx fungx nzuonx bun Ziouv, bun Saa^mu^en yiem Ziouv nyei nza'hmien fu-sux Ziouv. Naaiv dauh Saa^mu^en faix nyei ninh nyei maa dorh ninh mingh fungx bun Ziouv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zoux taux gong gox nzengc jiex seix mingh. Ninh fungx bun Ziouv nqa'haav, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh aengx duqv fu'jueiv gauh camv, bun ninh aengx duqv biaa dauh fu'jueiv. Hannaa laengz fungx gu'nguaaz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx wuic nzuonx daaih. Mbuo jangx duqv yiem Siang-Ngaengc Waac, Yesu uix 5000 dauh mienh. Maaih dauh dorn ninh maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Ninh maaih nyei zoqc nyei. Ninh dorh daaih benx ninh ganh nyanc lungh aanx fai nyanc lungh hmuangx fai, ninh dorh daaih weic ninh ganh nyei hnaangx, mv zeiz dorh daaih uix mienh camv. Mv baac ninh laengz bun Yesu, Ziouv Yesu dorh diqv dien nyei ga'naaiv dorh daaih uix mienh camv, uix duqv ziex cin dauh mienh beuv nzengc, aengx zengc njiec daaih siou duqv 12 ndaan. Mbuo maaih haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo haih hnamv haic, siemv duqv maaih deix hnamv daaih. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kouv nyei, mbuo nyei fu'jueiv mbuo siemv duqv bun Tin-Hungh. Mbuo mv oix bun ninh zoux Ziouv nyei gong, mbuo nzaeng jienv heuc ninh lorz zinh lorz nyaanh daaih uix mbuo, oix bun mbuo fu'jueiv foux mbuo ganh. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih oix duqv fu'jueiv ziangh horngh, meih duqv fu'jueiv haih hnamv, meih fungx fu'jueiv bun Tin-Hungh, longc meih nyei fu'jueiv zoux Ziouv nyei gong. Meih fungx meih ganh nyei m'jangc dorn bun Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong. Fungx mbuo ganh bun Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong. Fungx mbuo nyei hmuangv doic benx Ziouv nyei mienh, Ziouv ziouc haih tengx mbuo goux jienv. Mbuo maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv, meih maaih ziangh hoc, meih bun Ziouv duqv nyei. Meih maaih nyei diqv dien zinh nyaanh, meih yaac fungx bun Ziouv duqv nyei. Meih maaih nyei diqv dien gaeng-zuangx, meih yaac fungx bun Ziouv duqv nyei. Meih maaih nyei diqv dien haaix nyungc ga'naaiv, maaih deix gorngv yie hngongx haic, mv haih zoux haaix nyungc ga'naaiv, meih haih caux Ziouv gorngv waac. Meih haih yietc diuh nzung, meih haih yietc nqanx nzung, Ziouv yaac longc duqv nyei. Meih haih diqv dien haaix nyungc ga'naaiv, Ziouv longc wuov nyungc. Ziouv mv longc dongh meih mv maaih nyei. Nyungc-nyungc Ziouv gorngv heuc bun yie naaic, dongh meih maaih nyei wuov deix wuov meih bun naaic duqv. Meih mv zuqc mingh hnamv taux gauh camv naaiv, weic zuqc Ziouv hiuv duqv mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Zinh ndaangc Ziouv heuc Mose nyei ziangh hoc, Ziouv naaic gaax ninh, Meih nyei buoz meih nanv jienv haaix nyungc? Mose gorngv, Biaav-mbiaac. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih zoi njiec ga'ndiev ndau mingh maah! Biaav-mbiaac ziouc liemh zeih benx naang daaih. Mose nzuonx mingh I^yipv Deic-Bung, mingh zoux Ziouv nyei gong nyei ziangh hoc, ninh maaih haaix nyungc dorh jienv nzuonx? Ninh dorh jienv ninh biaav-mbiaac nzuonx hnangv. Mv baac Ziouv longc ninh biaav-mbiaac benx naang, longc biaav-mbiaac mborqv wuom benx nziaamv, longc biaav-mbiaac sung faaux gu'nguaaic lungh bun ziex nyungc gaeng faanv, longc biaav-mbiaac sung faaux gu'nguaaic lungh bun lungh hmuangx, bun lungh duih borqc, longc biaav-mbiaac sung jiez daaih bun koiv-siqv koi benx jauv-nqaai daaih. Naaiv se mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ziouv longc mbuo maaih nyei hnangv, mbuo mv maaih nyei ninh mv gorngv taux. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc nzaeng jienv, mbuo siemv duqv bun. Yie maaih nyei ga'naaiv yie siemv duqv bun. Mbuo mv dungx zoux wuov dauh bou, Duqv nyaanh zoqc daaih ninh siev mv duqv mingh zoux, maiv doic zoux, duqv mingh biopv jienv ga'ndiev ndau, zoux mv cuotv haaix nyungc. Duqv camv duqv zoqc meih fungx bun Ziouv, zoux ei meih haih zoux nyei. Meih gunv zoux jienv mingh, Ziouv ziouc haih longc dongh meih maaih nyei zoux cuotv ziex nyungc banh zeic. Maaih deix mienh gorngv, yie mv maaih haaix nyungc. Mv maaih haaix nyungc, meih maaih maengc ni, meih maaih qiex tauv ni, meih benx yietc dauh mienh ni, zorqv meih ganh fungx bun Tin-Hungh aqv. Mbuo fungx bun Ziouv nyei ga'naaiv, Ziouv tengx meih zorc longx, Ziouv longc daaih zoux gong, Ziouv ceix fuqv bun hnangv. Ziouv maiv zeiz dorh mbuo mingh hoic. Ziouv mv zeiz oix longc haic mbuo ga'naaiv, mueic jieqv haic mbuo nyei ga'naaiv heuc mbuo zorqv bun ninh. Jaa bun jaa jiemc maiv zeiz. Mbuo mienh maaih joux waac ninh gorngv, jaa ngorngh jaa go. Fungx bun Tin-Hungh nyei mienh mv haih hnangv nor. Jaa bun jaa duqv. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei ga'naaiv. Longc daaih weic ninh haih tengx mbuo, weic ninh haih ceix fuqv mbuo, weic ninh haih bun mbuo duqv longx nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic, meih maaih haaix nyungc ga'naaiv? Meih bun Ziouv, Ziouv ziouc longc. Longc liuz ninh bun nzuonx nyei ziangh hoc ninh mv zeiz bun diqv dien fai bun gorn-buonv nzuonx. Ninh liemh leic liemh dauh dauh funx ziangx fungx nzuonx bun meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Sienx liuz nyei Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv, yietc diuh jauv haih tengx lungh ndiev maanc mienh. Hepc haic nyei jauv baamh mienh za'gengh maiv ei, weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei orqv gunv njien-youh. Zoux Ziouv nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec, zuqc yienx ei zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Zoux Ziouv nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.